Rituko ria rero ababwatani ba bodaboda banyaka bagokora egeikaro ase chinsemo chia mosocho, eyio banyaka bagokwanera amang'ana ao airengete oborendi, eyio naro nkobwatekana amo nokong'usana kwanyaka gokorekana kobwatekana gose korwa ase ebiombe bibere bi'abana bodaboda. Na egeikaro eki nigo kianyaka bagekoragwa amo nomorai bw'ekiombe gia bodaboda ase erieta Jared Onchari Oirere, ase banyaka bakoenekia buna nigo barachi konyara koba bakoimokia ebitambokero ao Erio koenekia omorembe egati ya barabwo ase barabwo, naboigo nabananchi baria babaetanaine buna gotoma omoriki oito Diponi Asanya. Omorembe nobw'amato obuya ngati y'ebinto biria kera oyomo akogania. Abaonchoreria ba bodaboda korwa ase ensemo ya Kitutu Chache South, chinsemo chia Mosocho Market, na estage ya Farasi Mbili nigo babeire bagotingana chisegi igoro y'orobebe rw'ogokora oboonchoreria bwabo. Eng'ana eye iga nigo yairera omopresident o bodaboda ime y'ecounty ya Kisii Jared Onchari Oirere gokora egeikaro nabarobwo buna enchera eyemo y'okoraria omorembe. Ase amarieta Jared Onchari Irere, omopresident o bodaboda Kisii County, rero igo narenge ase esub-county ya Kitutu South ase eward ya Bokusero ase abamura baito babwate amang'ana amasinini yokomigana igoro yaye ase chishedi chiabo ase bakobangera. Agwo ase nanyara koenda ase obwango naende twaikaransa na abamura abarai be chinsemo chionsi. Igo toigwananire ase oboamo ng'a abamura aba bonsi nabamo banyare gokorera egasi ase oboamo. Naende onde tabasi gotoka ng'a gakomiga oyonde. Ase bare korwanerera eside y'ensemo ekorwa Kisii Town, igo toigwananire togende tobeke ekegingi ase Farasi Mbili na Mosocho Market, bonsi babangere ororo lakini baenane amasikani. Ritang'ani Kevin Obiri, omochairman bwe sub-county ya Kitutu Chache South, boda boda. Ritang'ani kabisa ngoaka ng'a mbuya mono ase president yane ya Kisii County, omosike Jared Onchari Irere ase ogoika ase esub-county eye yane, koreta omorembe kati ye chistage echi buna ateba ritang'ani class mbili na Mosocho Market. Nkagerete bono iga, abana boda boda twachire amo ase eng'encho yokokora iga ebiasara tore amo. Gosanga nomonyakerogo bw'echiiro ya Mosocho Zachary Ogega, Nigo airaneria mbuya mono ase okobwaterana gati y'abamenyi b'ensemo eyio na abarundia chipigipigi, erio kogenderera goting'ia oborendi obwo konya bwarorekanire ane neime ye ward ya Bogusero gokea. Twatwara obosaria mosocho aiga, nkagoka sana ase engencho abanto ba boda boda nabwo batobwatesie mpaka amajambazi are gotochanda mosocho aiga, mware koigwa ankio, mwaigwa Riverside omonto oakirwe omoro, Riotoigo omonto okenyanirwe, lakini abanto ba boda boda ase engencho y'okobwaterana n'abanyabiasara, obotulifu bwasoire. Egekuro egetindi gochia ase baria bakogenda mamincha ne richiiko, naboigo ane nokonererigwa kw'omwana omonyaroka, nigo kiabwatokirwe ase bono oyorache kobwatwa ase rimocho erio arererwe egetambokero egetindi. Twatebire oyoragetanie, rirorio bono esheria y'eserekari ntobwate omonto naende tomoererie amaboko y'eserekari. Ende eserekari eire okoboko kwaye. Egento ekene getorete ase estage nokorigia ebesa nke igo oire omokati marogoba na gokinia efamiri yaito. Egento ekene toganetie buna epresident yaito yaika iga iga na omorembe na kong'usera amo. Gotoigwanana ng'a omwana onde bwensi ogotoka nepigipigi okogendi para, pigipigi eye ekobwatwa eirwe polisi egachwe mpaka ka chisukuru chiaigwe. Onde bwensi oratoke obwate omwana bw'esukuru, kesi kiaye tori kogamba oyio nokomoereria gochia amaboko y'eserekari. Naende abe suspended pi korwa ase amang'ana a boda boda ase engencho oyio nomosaria, eki negento twagikeirie okogikeria okonene abana basikwe abana abanyaroka. Ripoteria egetaseni kiao kia Getembe korwa iga ase echiiro ya Mosocho egotoka eward ya Bogusero, ebunge ya Kitutu Chache South eritera nenkorokwa Dipon Asanya.